Hello friends, କେମିତି ଅଛନ୍ତି? I hope you all are doing great. ମୁଁ ମଦନ welcome you all to my today's English class. ଆଜି ଆମେ 105 ଗୋଟି ଛୋଟ ଛୋଟ ଇଂରାଜୀ ବାକ୍ୟ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକୁ ଅଭ୍ୟାସ କରି ସମସ୍ତେ ଇଂରାଜୀ କହିଥାନ୍ତି। ଆସନ୍ତୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଧୈର୍ଯ୍ୟ ଧର, have patience, have patience. ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଭରସା କର, have faith upon God, have faith upon God. ଚେଷ୍ଟା କର, try, try or have a trial, have a trial. ଆଉ ଥରେ ଚେଷ୍ଟା କର, try again, try again. ବାରମ୍ବାର ଚେଷ୍ଟା କର, try again and again, try again and again. ମୋ ପଛରେ ଆସ, follow me, follow me. ବିଚଳିତ ବା ବିବ୍ରତ ହୁଅ ନାହିଁ, don't feel nervous, don't feel nervous. ବାମକୁ ମାଡ଼ି ଚାଲ, keep to the left, keep to the left. ଆଗକୁ ମାଡ଼ି ଚାଲ, march ahead, march ahead. ଏକଥା ଛାଡ଼, leave it, leave it. ମୂଳ କଥାକୁ ଆସ, come to the point, come to the point. ଚାଲ ଆଲୋଚନା କରିବା, let's discuss, let's discuss. ବିରକ୍ତ କର ନାହିଁ, don't disturb me, don't disturb me. ଜାଗା ଖାଲି କର, vacate the place, vacate the place. ତାଙ୍କୁ ଡକାଅ, call him, call him. ତାଙ୍କୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖ, watch him, watch him. ତାଙ୍କର ଯତ୍ନ ନିଅ, take care of him, take care of him. ତାଙ୍କୁ ଯିବାକୁ ଦିଅ, let him go, let him go. ଲେଖା ଆରମ୍ଭ କର, start writing, start writing. ଲେଖା ବନ୍ଦ କର, stop writing, stop writing. କାମ ଆରମ୍ଭ କର, start working, start working. କାମ ବନ୍ଦ କର, stop working, stop working. କାମ କରି ଚାଲ, keep working, keep working. ଠିଆ ହୋଇ ରୁହ, keep standing, keep standing. ଲେଖିନିଅ, write down, write down. ସଂକ୍ଷେପରେ କୁହ, tell briefly, tell briefly or please be brief, please be brief. ଯାହା ଦରକାର ତାହା କର, do whatever necessary, do whatever necessary. ଏଠାରେ ଗାଡ଼ି ରଖିବା ମନା, no parking here, no parking here or do not park here, do not park here. ଏଠାରେ ପୋଷ୍ଟର ମାରିବା ମନା, stick no banner here, stick no banner here. କୁକୁର ପ୍ରତି ସାବଧାନ, beware of dog, beware of dog. ପ୍ରବେଶ ନିଷେଧ, no admission, no admission. ଧୂମ୍ରପାନ ନିଷେଧ, no smoking, no smoking. ଛେପ ପକାଇବା ମନା,
नो स्पिटिंग, नो स्पिटिंग। धूम्रपान न करुथिबा पाई धन्यवाद। थैंक्स फॉर नो स्मोकिंग, थैंक्स फॉर नो स्मोकिंग। छेप न पकाइबा पाई धन्यवाद। थैंक्स फॉर नो स्पिटिंग, थैंक्स फॉर नो स्पिटिंग। भगवान तुमर मंगल करंतु। मे गॉड ब्लेस यू, मे गॉड ब्लेस यू। ईश्वर आपणंकु रक्षा करंतु। मे गॉड सेव यू, मे गॉड सेव यू। भगवान तुमको शक्ति दियंतु। मे गॉड गिव यू स्ट्रेंथ, मे गॉड गिव यू स्ट्रेंथ। दीर्घायु हुआ। मे यू लिव लॉन्ग, मे यू लिव लॉन्ग। सुखरे रुह। मे यू लिव हैप्पीली, मे यू लिव हैप्पीली। शांतिरे रुह। मे यू लिव इन पीस, मे यू लिव इन पीस। जीवन रे उन्नति कर। मे यू इम्प्रूव इन लाइफ, मे यू इम्प्रूव इन लाइफ। विजयी हुआ। बी विक्टोरियस, बी विक्टोरियस। तुमर शुभ कामना करुछि। विश यू ऑल द बेस्ट, विश यू ऑल द बेस्ट। मु प्रकृतरे दुखित। आई एम रियली शॉक्ड, आई एम रियली शॉक्ड। मु शोक प्रकाश करुछि। आई एक्सप्रेस माय कंडोलेंस, आई एक्सप्रेस माय कंडोलेंस। वाह, शाबाश, ब्रावो, वेल डन, ब्रावो, वेल डन। की सुंदर, हाउ ब्यूटीफुल, हाउ ब्यूटीफुल। की आश्चर्य, हाउ स्ट्रेंज, हाउ स्ट्रेंज। और हाउ वंडरफुल, हाउ वंडरफुल। की बुद्धि, व्हाट एन आइडिया, व्हाट एन आइडिया। अति चमत्कार, वेरी एक्सलेंट, वेरी एक्सलेंट। की मीठा, हाउ स्वीट, हाउ स्वीट। की आश्चर्य, व्हाट ए सरप्राइज, व्हाट ए सरप्राइज। ओ की गरम, ओ इट्स सो हॉट, ओ इट्स सो हॉट। आह की कष्ट, आह इट्स सो पेनफुल, आह इट्स सो पेनफुल। हाय से मरीगले। अल्लाह, he is no more, alas he is no more। की दुख, हाउ sorrowful, हाउ sorrowful। की कष्ट, व्हाट ए ट्रेजेडी, व्हाट ए ट्रेजेडी। की लज्जा, व्हाट ए शेम, व्हाट ए शेम। की भयंकर, हाउ टेरिबल, हाउ टेरिबल। की सुंदर दिन, व्हाट ए फाइन डे, व्हाट ए फाइन डे। केड़े सुंदर दृश्य, व्हाट ए लवली सीन, व्हाट ए लवली सीन। की कदर्य पाग, व्हाट ए बैड वेदर, व्हाट ए बैड वेदर। और व्हाट ए फाउल वेदर, व्हाट ए फाउल वेदर। केड़े बोकाटे से, हाउ फूल ही इज, हाउ फूल ही इज। तोरो एते साहस, हाउ डेयर यू, हाउ डेयर यू। तारो एते साहस, हाउ डेयर ही, हाउ डेयर ही। कर्तव्य ही भगवान, ड्यूटी इज गॉड, ड्यूटी इज गॉड। कर्म ही पूजा,
Work is worship. Work is worship. ईश्वर सर्वज्ञ. God is omniscient. God is omniscient. ईश्वर सर्वशक्तिमान. God is omnipotent. God is omnipotent. ईश्वर सर्वत्र विद्यमान. God is omnipresent. God is omnipresent. ईश्वर दयामय. God is good and kind. God is good and kind. ईश्वर ही एकमात्र मालिक. God is the sole authority. God is the sole authority. मानव सेवा ही माधव सेवा. Service to mankind is service to God. Service to mankind is service to God. ଲୋକମାନଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ହିଁ ଭଗବାନଙ୍କ ଇଚ୍ଛା. People's wish is God's wish. People's wish is God's wish. ଏହା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଇଚ୍ଛା. It is God's wish. It is God's wish. ଏହା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ କୃପା. It is God's grace. It is God's grace. ଏହା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଦୟା. It is God's mercy. It is God's mercy. ଏହା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ. It is God's blessing. It is God's blessing. ସମୟ ଅତି ମୂଲ୍ୟବାନ. Time is precious. Time is precious. ସମୟ ବଡ଼ ବଳବାନ. Time is the Almighty. Time is the Almighty. ସମୟ କାହାକୁ ଅପେକ୍ଷା କରେ ନାହିଁ. Time waits for none. Time waits for none. ଧୀର ପାଣି ପଥର କାଟେ. Slow and steady wins the race. Slow and steady wins the race. ଏଇ ତ ଦୁନିଆ. Such is the world. Such is the world. ଶୁଭସ୍ୟ ଶୀଘ୍ରମ୍. Sooner is better. Sooner is better. କିଛି ନଥିବା ଠାରୁ ଅଳ୍ପ ଭଲ. Something is better than nothing. Something is better than nothing. ସୁନ୍ଦର ତୃପ୍ତିର ଅବସାଦ ନାହିଁ. A thing of beauty is a joy forever. A thing of beauty is a joy forever. ମନର ଇଚ୍ଛା ସବୁ ଘୋଡ଼ା ହୋଇଗଲେ ଭିକାରୀ ମାନେ ବି ଚଢ଼ିବେ. If wishes were horses, beggars would ride. If wishes were horses, beggars would ride. ସଅଳ ଶୋଇବା, ସଅଳ ଉଠିବା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ପକ୍ଷେ ଭଲ. Early to bed, early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Early to bed, early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. ଉଦ୍ଯୋଗୀ ପୁରୁଷକୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମିଳେ. Early bird catches the worm. Early bird catches the worm. କପାଳ ଲିଖନ କେ କରିବ ଆନ. Whatever is allotted can never be blotted. Whatever is allotted can never be blotted. ଭାଗ୍ୟ ସହିତ କେହି ଲଢ଼ି ପାରେ ନାହିଁ. No one can fight against fate. No one can fight against fate. ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟ ଏକୁଟିଆ ଆସେ ନାହିଁ. Misfortune never comes alone.
misfortune never comes alone. संतोष ही सुखर मूल कारण. Contentment is the source of all happiness. Contentment is the source of all happiness. साधुता ही श्रेष्ठ नीति. Honesty is the best policy. Honesty is the best policy. मूर्ख मानंकर पाटी बड़. Empty vessels sound much. Empty vessels sound much. विपद बेलर बंधु ही प्रकृत बंधु. A friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. मानव जीवन उत्थान पतन रे परिपूर्ण. Human life is full of ups and downs. Human life is full of ups and downs. तुलसी दुई पत्ररु बासे. Morning shows the day. Morning shows the day. मनुष्य मात्रे ही भूल करंती. To err is human. To err is human. भूल करिबा मानवीय, मात्र क्षमा स्वर्गीय. To err is human. To forgive is divine. To err is human. To forgive is divine. मृत्यु सबूर परिसमाप्ति घटाए. Death puts an end to everything. Death puts an end to everything. एक स्वभावर लोके एकाठी मेल हुअन्ति. Birds of same feather flock together. Birds of same feather flock together. जे परिश्रम करे से भगवान को करुणा लाभ करे. Whoever works hard wins grace of God. Whoever works hard wins grace of God. निजको निजे साहाय्य करिबा सर्वोत्तम. Self help is the best help. Self help is the best help. जिए जेते बेसी पढ़े सिए सेते ज्ञानी हुए. The more one reads, the more one learns. The more one reads, the more one learns. आपण मानंकु मध्य कहिबी, आपण माने अधिक पढ़ंतु एवं अधिक ज्ञानी हुअन्तु. आजि पई एतिकी. जदि मोर एही भिडियोटी आपण मानंकु भलो लागि थाए तेबे भिडियोटी को लाइक, शेयर एवं कमेंट करंतु. पुणी देखा हेबो परवर्ती भिडियो रे. टिल देन टेक केयर. बाय बाय. रहुछि. नमस्कार.